Estudante Fakuldade Direitu Universidade Nasionál Timor Lorosa'e lamenta ho aktu dosente sira ne'ebé hanorin la tuir regra ne'ebé iha. Liuhusi Asosiasaun Akadémika Estudantil da Faculdade de Direito da UNTL realiza komunikadu imprensa liga ho lamentasaun ne'e iha arredores UNTL, tersa-feira loron 2 fulan Abríl tinan ne'e. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi portavós Cristóvão de Araújo. Comunicado da imprensa. Deklarasaun. Lamentasaun estudante Fakuldade Direitu UNTL nian ligadu ho aktu dosente sira-nian. Povu doben Timor, inan-aman sira no sivitas akadémika tomak. Asosiasaun Akadémika Estudantil da Faculdade de Direito da UNTL, hanesan organizmu ida husi Fakuldade Direitu ne'ebé konstitui nu'udar organizasaun estudantil, ho nia misaun prinsipál maka atu defende direitu no interese estudante nian, no reprezenta estudante sira hodi koordena ho estrutura fakuldade, hodi buka solusaun ba difikuldade, preokupasaun, lamentasaun no problema sira ne'ebé estudante sira enfrenta iha ambiente fakuldade nian, liuliu iha prosesu ensinu-aprendizajen. Bazeia ba misaun supracitada, maka Asosiasaun Akadémika Estudantil da Faculdade de Direito da UNTL, liuhusi órgaun de governasaun asosiasaun nian, halo reuniaun jerál ho estudante sira, hodi identifika problema lubuk sira ne'ebé maka estudante sira enfrenta iha fakuldade. Problema sira ne'ebé maka estudante direitu sira enfrenta iha fakuldade maka hanesan tuirmai ne'e. Ida, dosente sira publika nota atraza. Problema ida-ne'e estudante sira sempre enfrenta iha Fakuldade Direitu bainhira realiza ona ezame finál. Dosente ne'ebé sempre komete aktu ida-ne'e mak Profesór Júlio Crispim, ne'ebé nu'udar profesór titulár ba kadeira Lójika, Teoria Jerál de Direitu Sivíl, ka TGDC, Direitu Reál, no mós Filozofia de Direitu, no asistente Profesór Júlio Crispim nian, Profesór João Sarmento. Iha faktu hatudu katak estudante segundu anu iha tinan akadémika 2021 halo ezame TGDC 1 iha tinan 2021, maibé nota publika iha tinan 2022. Enkuantu estudante primeiru anu sira iha tinan akadémika 2022 halo ezame kadeira Lójika iha tinan 2022, maibé nota publika iha 2023. Segundu, dosente la publika nota. Situasaun ida-ne'e sai preokupasaun boot ba estudante Fakuldade Direitu nian, liuliu iha kadeira Direitu Prosesuál Penál no Direitu Komersiál. Kazu refere akontese ba estudante finalista tinan 2024 ne'ebé realiza teste iha tinan 2022, maibé nota seidauk publika to'o agora. Aleinde ida-ne'e, nota ba kadeira Direitu Prosesuál Penál no Direitu Komersiál 1 no segundu ne'ebé mak hanorin husi Profesór Tomás Alves to'o agora seidauk publika, maski estudante finalista sira realiza tiha ona ezame iha tinan 2022. Bainhira estudante sira konfirma ho Profesór José Tomás Alves, no profesór hatete katak bainhira atu halo defeza monografia foin bele fó sai nota. Situasaun ida-ne'e akontese mós ba kuartu anu tinan 2023, ne'ebé mak realiza tiha ona ezame ba kadeira Direitu Prosesuál Penál iha fulan Dezembru 2023, maibé to'o agora nota seidauk publika. Terseiru, dosente la kumpre oráriu no abandona aula. Violasaun ba oráriu no abandona aula ne'e sai preokupasaun boot ba fakuldade, estudante Fakuldade Direitu nian. Tanba tinan-tinan fakuldade publika tiha ona oráriu iha kuadru avizu, iha ne'ebé asina ona husi dekanu fakuldade. Maibé dosente balu kontinua viola no la respeita, inklui tama aula tuir sira-nia hakarak. Situasaun ida-ne'e estudante sempre hasoru no prátika husi Profesór Júlio Crispim no Profesór Tomás Alves, Profesór Nídio Pinto no dosente kadeira Direitu Fiskál, no mós Profesór João Sarmento nu'udar asistente Profesór Júlio Crispim nian. Sempre abandona aula, inklui la respeita oráriu ne'ebé fiksa ona husi fakuldade. Aleinde ida-ne'e, estudante sira kestiona no lamenta tebetebes ho Profesór Nídio Pinto nia aktu ida ne'ebé mak sempre abandona aula Direitu Fiskál ne'ebé sein informasaun ba estudante sira no la respeita oráriu sira. Enkuantu Profesór João Sarmento ne'ebé nu'udar asistente Profesór Júlio Crispim nian iha kadeira Introdusaun Filozofia no Lójika tama aula la tuir oráriu ne'ebé fiksa ona iha kuadru avizu. Kuatru, dosente fó teste ou ezame tarde. Aktu ida-ne'e sempre akontese iha Fakuldade Direitu no sempre prátika husi Profesór Júlio Crispim. Profesór João Sarmento nu'udar asistente Profesór Júlio Crispim nian, hodi hanorin kadeira Lójika no Introdusaun Filozofia, inklui Profesór José Tomás Alves. Iha tinan-tinan dosente sira ne'ebé naran temi ona ne'e la realiza avaliasaun ka ezame tuir tempu ne'ebé determina ona iha kalendáriu akadémiku. Aktu ida-ne'e hatudu puramente dosente sira la kumpre no la respeita kalendáriu akadémiku universidade nian ne'ebé fó sai husi parte akadémika da UNTL. Sinku, estudante lamenta ho Profesór Júlio Crispim ne'ebé autoriza graduadu iha tinan kotuk ka 2023 ho grau lisensiatura hodi hanorin estudante direitu sira hanesan iha matéria TGDC no Direitu Família, maski sira-nia estatutu hanesan asistente dosente. Maski sira-nia estatutu hanesan asistente dosente, maibé sira fó aula hanesan loos profesór titulár da kadeira, no la hetan akompañamentu másimu husi profesór da kadeira. Loloos ne'e asistente refere seidauk bele hanorin, maibé monitore uluk aula tanba sira seidauk iha esperiénsia hanorin. Sestu, atendimentu administrasaun Fakuldade Direitu nian la di'ak. Estudante Direitu preokupa ho atendimentu funsionáriu administrativu administrasaun Fakuldade Direitu nian tanba tama servisu tarde, atende estudante ho kasar ka agresivu, no trata transkrisaun nota estudante sira-nian tarde ka lori tempu naruk, no mós ladún arkiva didi'ak estudante sira-nia notas. Sétimu, falta kontrolu husi estrutura fakuldade. Violasaun sira-ne'e mosu tanba estrutura fakuldade hanesan dekanu no vise-dekanu, inklui vise-dekanu asuntu akadémiku, profesór Júlio Crispim, falta de kontrolu iha fakuldade, hodi la haree kona-ba dosente sira-nia prestasaun iha prosesu ensinu aprendizajen no avaliasaun sira, inklui kumprimentu ba oráriu, kalendáriu akadémiku no regulamentu akadémiku. Haree ba preokupasaun jerál ka problema ne'ebé temi ona iha leten, maka Asosiasaun Estudantil Fakuldade Direitu konsidera katak: ida, dosente sira ne'ebé naran mensiona iha leten, Asosiasaun Akadémika Estudantil Fakuldade Direitu konsidera sira inkumprimenta ka dezobedese ba regulamentu akadémiku UNTL ne'ebé aprova iha Konsellu Jerál UNTL nian iha tinan 2013, no la kumpre kalendáriu akadémiku universidade nian ne'ebé estabelese bazeia ba regulamentu akadémiku UNTL nian. Segundu, Asosiasaun Akadémika Estudantil konsidera dosente sira ne'ebé naran temi iha leten la kumpre didi'ak sira-nia funsaun no devér jerál ne'ebé hatuur ona iha Estatutu da Karreira Dosente Universitáriu nian. Terseiru, Asosiasaun Akadémika Estudantil konsidera dosente sira ne'ebé identifikadu iha leten la kumpre sira-nia devér ne'ebé previstu iha númeru 3 no númeru 4 iha artigu 10 Kódigu Konduta da UNTL ne'ebé aprova iha Konsellu Jerál da UNTL iha tinan 2014. Kuatru, Asosiasaun Estudantil konsidera dosente sira ne'ebé naran supra sitada la hatudu ezemplu di'ak ba estudante direitu sira, la hatudu responsabilidade loloos nu'udar dosente de direitu, la respeita ka halo abuzu ba direitu estudante sira-nian, no la valoriza estudante nia esforsu no sakrifísiu sira. Konsekuénsia husi inkumprimentu dosente sira-nian ba regulamentu no prátika sira ne'ebé temi ona iha leten, ikus mai rezulta: ida, prejudika tebes estudante sira-nia estudu iha Fakuldade Direitu, liuliu iha pasajen ba klase. Segundu, estudante sira la hatene sira-nia rezultadu ka nota loloos husi avaliasaun ne'ebé sira halo ona. Terseiru, difikulta estudante sira atu foti fali kadeira ne'ebé sira reprova tanba nota publika tarde liu, no mós halo estudante sira dilemátika ho kadeira ne'ebé sira realiza ona teste ka ezame, tanba estudante sira la iha serteza katak sira aprovadu ou reprovadu. Kuatru, prejudika mós estudante finalista sira tanba sira kontinua selu propinas 30 dólar, maski sira la utiliza másimu ona fasilidade universidade ka fakuldade nian, maibé tanba de'it nota seidauk tama kompletu hodi bele hetan karta livre teoria, hodi selu ho montante 5 dólar ba iha UNTL. Aktu ida-ne'e hatudu katak universidade ka fakuldade liuhusi dosente halo esplorasaun ba estudante sira. Kintu, iha posibilidade boot difikulta estudante atu ba iha graduasaun. Relasiona ho preokupasaun sira ne'ebé temi ona iha leten, maka Asosiasaun Akadémika Estudantil Fakuldade Direitu, liuhusi komunikadu ida-ne'e, hakarak hato'o ezijénsia hanesan tuirmai ne'e. Ida, ami ezije ba estrutura fakuldade hanesan dekanu interinu ho vise-dekanu asuntu akadémiku, profesór Júlio Crispim, atu hamutuk ho vise-dekanu administrasaun no finansa, mestre Estevão Sanches, no vise-dekana asuntu estudantil, doutora Priscila Ximenes, hodi rezolve preokupasaun estudante sira-ne'e nian ne'ebé temi ona iha leten. Segundu, ami husu ba dekanu interinu no vise-dekanu asuntu akadémiku ne'ebé nu'udar prezidente Konsellu Pedagójiku i Sientífiku da Fakuldade, profesór Júlio Crispim, atu kumpre uluk regra no halo xamada ba dosente sira ne'ebé mak abandona aula, la kumpre oráriu aula nian, fó ezame atrazu, atu kumpre de'it oráriu kalendáriu akadémiku, kumpre regulamentu akadémiku, no mós husu ba dosente sira ne'ebé seidauk publika nota, tenke publika ona notas iha semana ida-ne'e nia laran. Terseiru, ami mós ezije ba estrutura UNTL, magnífiku reitór ho estrutura atu intervein ona iha problema estudante sira-nian hodi bele rezolve lalais, tanba estrutura fakuldade atualmente lidera husi dekanu interinu, profesór Júlio Crispim, la iha ona vontade di'ak no seriedade hodi rezolve problema estudante nian. Aleinde ida-ne'e, ami mós husu ba membru Konsellu Jerál da UNTL atu preokupa mós ba problema estudante direitu nian, hodi xamada estrutura UNTL no fakuldade hodi solusiona problema refere. Kuatru, ami mós husu ba Ministru Ensinu Superiór no Komisaun Parlamentár ne'ebé trata asuntu edukasaun atu tau matan ba problema estudante direitu UNTL nian, tanba daudaun ne'e estudante sai hela vítima ba dosente sira-nia aktu. Kintu, ikusliu, se estrutura la foti medidas hodi rezolve problema estudante nian, maka asosiasaun sei mobiliza estudante sira hotu hodi halo asaun hasoru estrutura fakuldade, inklui universidade. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, Keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.